Velkommen til den informasjonsfilmen i IKT PedMOOC for uke 9, 10 og 11. Og aller først, gratulerer så mye til dere som nå endelig har levert eksamensmappe 2 i sammensatte tekster. Vi ser at veldig, veldig mange studenter leverte oppgavene innenfor fristen. Så gratulerer med det. Så skal vi snakke litt om dette her med sensur. Ilka, du er en av sensorene. Ja. Hva er det som skjer nå videre i forhold til sensuren? Vi går gjennom alle era oppgaver. Vi vil si Espen, som er vår andre sensor, og jeg. Vi retter hva for seg, og sen har vi en samsensur, der vi ser om vi gjør overens om betyget, eller karakteren eller ikke. Og så blir dere enige om en samlet karakter for hver student, som dere blir enige om. Og de kommer ikke i Canvas. Nej, du kommer inte att få en tillbakamelding i Canvas, alltså varken kommentar eller karaktär. Tillbakamelingen kommer du hitta i studentwebb när vi är klara med censuren och det datumet är bestämt. Vi skall vara klara den 24 mars. Den 24 mars faller sensuren, det er altså 3 uker etter eksamen ble levert, så det blir ganske mye jobb på dere ja. Å rette alle disse eksamensoppgavene. Da faller sensuren. Og da finner dere altså karakterene ved å logge dere inn på studentweb og identifisere deg at du er deg. Hva skjer nå hvis jeg har strøket på denne eksamen? Om du inte får godkänt på den här examen så finns det möjlighet till en nyutsatt examen. Och då var datumet den, får vi se. Det är nyutsatt examen är den 21 april. Just det. Och det gäller då de som enten nå ikke fick levert examen i uke 9 eller de som strök på examen i uke 9. Mm. Det som skal dere være klar over, det er at de som ikke har levert og de som har strøket, de må melde seg opp til ny utsatt eksamen. Jeg kommer til å sende ut et skjema etter sensuren har falt 24. mars, og 24. eller 25. mars legger jeg ut et skjema, og da må man melde seg opp til ny utsatt eksamen, som altså må leveres 21. april. Så finnes det et scenario til. Du har fått en karakter som du ikke var fornøyd med. Da kan du også melde deg opp til ny utsatt eksamen, men da kan du ikke levere den samme oppgaven, for det er ikke lov til å levere en oppgave 2 ganger hvis den er vurdert til karakterbesatt. Så da må du lage en helt ny oppgave i tilfelle. Så Sen finns jo et scenario til. Det er at man har levert sin oppgave, men har inte levererat alla delar som ska vara med, som till exempel originalfilmen manglar eller reflektionsvideon inte är med. Vad händer då? Ja, då är det nödvändigtvis så sånn att det är något av det deras sensorer ser på och då är dessvärre uppgiften underkänt, inte bestått. Och då är möjligheten rätt och slett att leverera alla filerna som skulle varit med på nytt igen och vill då bli examensvurderat i tidsrommet 3 uker etter 21. april. Da sier vi oss ferdig med sammensatte tekster. Yes. Deilig for mange, tenker jeg. Så går vi over på ukas modul, modul 4, digital dømmekraft. På en måte så er vi nå halvveis i studiet. Ja. Digital dømmekraft, en ganske stor modul som vi har foreslått at dere skal jobbe med i uke 10 og 11. Innholdet av denne her er laget av Eva Brattvoll, og som dere vet, som vanlig, så kan dere gå inn i pensum, og så kan dere få pensumet ved å trykke på modul 4, og da dette tilfellet digital dømmekraft. Men også denne gangen så har vi valgt å gi dere tilbud om å få pensumet på litt andre måter, så hvis dere går på neste side, så presenterer vi igjen muligheten til å få pensum som e-bok, lydbok og PDF. Og her på denne siden så finner dere linkene for å laste ned de representative, alternative, remedierte pensumversjonene av modul 4.
Så har vi en, det skjer litt forskjellig, Ilka, i de forskjellige ukene, fordi at allerede i uke 10 så får man sin første oppgave som man skal gjøre. Exakt, som vi ser på veckoplaneringen her, så kan ni se at under vecka 10 så ska ni levera uppgaven som tillhör modulen digital dömekraft. Och då är det väldigt viktigt att ni, när ni gör, ni lagar uppgaven, att ni ser på värderingskriterierna så att ni verkligen håller till det, uppfyller dem och tar hänsyn till hur ni brukar dömekraft i det privata livet och på jobbet. Så det är bägge delar som är intressanta här. Och gott tips är, läs uppgavetexten gott. Och som allt annat i detta studie så skall det då levereras på fredag klockan 14.00. Och då levereras detta in och då går jag in och så trycker jag på en knapp jag har väldigt god sans för. Det är en knapp som automatiskt fördelar disse uppgifterna till två andra medstudenter. Exakt. Så ni får automat tilldelat uppgifter som andra studenter har lagat som ni ska bedöma. Och då ska det ta utgångspunkt i disse värderingskriterierna när du i uke 11 ska ge tillbakemelding på andra studenters uppgave. Och håll dig nöje till värderingskriterierna, det ser att det är en del poängsättning och läs uppgiften gott och dere ska ge poäng och skriva kommentarer i förhåll till de olika värderingskriterierna. Det är därför jag sa det är viktigt när ni själv lagar din uppgave att ni tänker på de här värderingskriterierna, för det är de som sen andra studenter kommer att ta hänsyn till när de värderar din uppgave. Då har vi sagt det vi skulle si. Har du spørsmål til oss underveis i oppgaven, så kommenterer jeg og Ilka sammen med Eva Brattvoll. Spørsmål dere stiller oss under modul 4 i diskusjonsforumet i Canvas. Lykke til! Ha det godt!